Ичкерин векалш нохчех дӀа а хадош, царна неӀалт кхайкхира дукха хан йоцуш Нохчийчоьнан муфтис Межиев Салахьа. Къоман цӀарах оцу кепара дӀахьедан бакъо юй цуьнан аьлла дара оха хӀоттийна дӀадаханчу кӀиран хаттар. Цуьнан жамӀаш карарчу хенахь иштта ду. ХӀоттийначу хаттарна жоп дала ца хӀоьттина 3% талламехь дакъа лаьцнарш. 7% нахана муфтин бакъо ю аьлла хета неӀалт кхайкхо, цо динчунна реза бу уьш. Ткъа 95% хаттарна жоп деллачарна хетарехь, шайгара пурба дацахь, муфтин бакъо яц аьлла хета цхьанна а неӀалт кхайкхо. Билгалдоккху, хӀара Ӏилманца нисбина таллам кхаж а бац. Жоьпаш деллачарна хетарг бен ца гойту кхо. Нагахь шун кху жамӀашна реза дацахь, сурт хийца аьтто бу шун Маршо радион сайта тӀехь кхаж тасарехь дакъалацарца. Кхо дабал ю: радиомаршо.ком.